en mi vida dos amores, dos problemas a la vez que no logro resolver. Una es mi novia, que la adoro y no la quiero perder, y la otra es mi mujer, y la otra es mi mujer. Pero si tengo algún día que decidirme, ay Dios mío, no sabría qué hacer. Sin el cariño de las dos podría morirme. Ellas no saben y no lo pueden saber. Ellas no saben y no lo pueden saber. Televisa escucho Radio Cristal, el primer curso ¿Qué culpa tengo de quererlas y de amarlas a las dos? Aunque sé que es un error. Si en un encuentro compañía, armonía y comprensión, la otra me da pasión, la otra me da pasión. Por más que trato de ocultar mis sentimientos, es muy difícil para mí reconocer que yo quisiera gritarlo a los cuatro vientos, que amo a otra aun queriendo a mi mujer, que amo a otra aun queriendo a mi mujer. Este problema no logro solucionarlo y le doy vueltas a este dilema de amor. Lo he decidido después de